Nikt nam też nie przyszedł z pomocą, bo tyle było tych właśnie tragicznych rzeczy. Gdzieś kogoś ktoś mordował, więc no to zamordował, no więc dlatego ten ktoś krzyczy. To takie okropne wrażenie. No. Pierwszy wrzesień jest, siostra moja, bardzo wrażliwa, starsza siostra, stanęła przy oknie i zaczęła histerycznie się śmiać. To był jakiś potworny lęk, a ona, harcerka, ona próbowała w jakiś sposób ten szalony lęk, ona miała wtedy 13 lat, jakoś uciszyć. 3 września 1939 roku, tak jak zwykle, tatuś jeszcze poszedł do pracy i bardzo szybko wrócił z pracy, bardzo zmartwiony i mówi do mamusi: Józieńko, pakuj, musimy wyjechać na przymusową ewakuację. Bardzo dużo instytucji, no przede wszystkim państwowych, miało rozkaz usunięcia wszystkich fachowców, bo Niemcy jak przyjdą, to nie dadzą sobie rady, więc pewnie odejdą od nas, prawda, bo będą szalenie zmartwieni tym. No, może takie śmieszne troszkę. No ale rzeczywiście tak było, że musimy wyjeżdżać. Ponieważ tatuś był chemikiem, więc należał do tej grupy. Wobec tego przygotowują się też nasi znajomi. Nie wiem, gdzie, czy idziemy, czy przyjeżdżają po nas, ale w każdym razie są przygotowane samochody ciężarowe, przygotowane specjalnie do wyjazdu szeregu osób. No z całą rodziną właśnie mamy wyjeżdżać. Z tym, że tatuś i siostra nie chcą jechać w samochodzie, bo jedziemy tylko do stacji w Krakowie, z dworca głównego. Oni pojadą za nami rowerami. I na moście, to chyba był most Piłsudskiego bodajże, jest szalony tłok. Samochody, wozy, konie, rowery, wózeczki, no wszystko, co jest możliwe, tłok nieprawdopodobny. Dowiadujemy się, że dworzec został zbombardowany. Wobec tego wracamy. Ja z mamą jesteśmy jakoś tak blisko wyjścia. Widzimy ojca, widzimy siostrę, krzyczymy, wołamy, ale własnego głosu nie słyszymy. Oni nas nie widzą już. Jedni jadą w prawo, drudzy w lewo. Zaczyna się coś nieprawdopodobnego. My zawracamy i jedziemy na wschód. Ojciec przyjeżdża do rodziny, szuka nas, jest przekonany, że myśmy po prostu wysiadły. Nie mogłyśmy wysiąść, bo to się po prostu nie dało. Raz ze względu na to, że samochód jechał i nikt się nie pytał, czy ktoś ma inny jakiś projekt, a dwa, że mamy wszystko ze sobą. Żywność, ubrania, wszyściusieńko, co można było zapakować w jakieś takie kosze, nawet duże dawniej się pakowało. I jedziemy bardzo długo. Ojciec zorientował się, że prawdopodobnie nigdzieśmy się nie zatrzymały, wobec tego jedzie za nami. Żupa Solna jest bardzo widoczna. Przypuszczam, że jakieś miała napisy. No w każdym razie ciągle się dowiaduje, że tu byli, pojechali, tam pojechali i tak dalej. Jesteśmy ciągle ostrzeliwani, ciągle samoloty są jakieś. Jesteśmy w jakiejś wsi. Ja jestem, może czasem takie drobiazgi podam, ale może charakterystyczne.
Ja jestem szalenie spragniona herbaty. Byłam herbaciara, cała rodzina. Zawsze z ojcem siadaliśmy po obiedzie przy dobrej herbatce. Moja mamusia biegnie gdzieś, szuka, żeby dostać herbaty i wreszcie na tych przepraszam, ale to takie wzruszające jest. Mama przynosi na wyciągniętych rękach taki kubełek herbaty. Ja ciągle jestem, ja tam widzę to wszystko. Ja jej nie wypijam. Poczułam, że to jest herbata z lipy. I tego nie było, choć no, może to śmieszne i okrutne, jak chodzi o takie zachowanie, ale to nie byłam w stanie. Dla mnie to była jedynie herbata. No. Potem mi strasznie przykro. No ale przynajmniej mama wypija tą herbatę. Jedziemy dalej, potem nie wiem kiedy nam zamieniają samochód na konie. Konie z Żupy Solnej. Jakim sposobem te konie się dostały tam? Dojeżdżamy do Janowa. Jesteśmy w Janowie, a Janów tak troszeczkę jest położony wyżej. I dojeżdżamy do Ryneczku i jest jakaś knajpka, taka nieduża, pełno ludzi tam i jest tylko zupa owocowa. Więc ja mówię, że niechęć do zupy owocowej uratowała mi życie i nie tylko mnie. Bo jak się dowiedziałam, że jest zupa owocowa, to tak nudziłam mamę. W ogóle, no, widocznie nieznośna byłam czasem też. Mama wreszcie machnęła ręką, mówi, dobrze, to wychodzimy. I wszyscyśmy wyszli z tej knajpki. No właśnie, nie wiem, jadłodajnia, knajpka, wszystko jedno jak to nazwać. Wsiadamy na wozy i zjeżdżamy tuż koło cmentarza na dół. I myśmy ledwo zdążyli na dół zjechać. Pełno wojska koło nas było, bo akurat gdzieś wojsko jechało. Strzały, no wszyscy zeskakujemy, my pod jakąś, mama mnie ciągnie pod jakieś maleńkie drzewko, brzuska chyba była, przykrywa mnie prawie sobą i zaczynam modlitwę. Wołam, módl się razem ze mną. Ile ludzi tam zginęło, naprawdę to nie wiadomo. Janów został zniszczony w 80 bodajże procentach, czy nawet więcej. Jest jakiś moment, gdzie nagle jedzie wojsko. Na przodzie jakiś oficer w samochodzie bodajże, a może na koniu, nie wiem. Krzyczy, cywile do rowu. No i rzeczywiście woźnica jakoś tak podcina konie i wszyscy, bo akurat był rów, ledwo się trzymamy na tym, a mama taka przerażona patrzy, bo wojska było sporo i krzyczy, Jezus Maria, co wy robicie, czy uciekacie? Zostawiacie nas w ten sposób? Ale nie było odpowiedzi. Wojsko poleciało. Dojeżdżamy dość daleko na Ukrainę i już słyszymy, że Ukraińcy mordują Polaków. No, nie wiem, ja w ogóle nie jestem w stanie przypomnieć sobie, ile czasu minęło podczas tej naszej jazdy. W każdym razie jesteśmy dość daleko na Ukrainie. Wjeżdżamy do lasu, cichuteńko bardzo. Nagle jakieś strzały, więc znowu do rowu i z powrotem. Jak słychać strzały, to albo schodzimy i wzdłuż tak koni i tego wozu tak tuptamy, zmęczeni okropnie, bo
Był straszny upał. W 1939 roku był nieprawdopodobny upał. I jesteśmy w lesie, jest noc, prawdopodobnie albo taki późny wieczór. Bardzo niewygodnie siedzimy, no bo na takim wozie nie da się żadnego oparcia czy coś. Widzimy płomienie, widzimy pożary, słyszymy strzały, krzyki, wrzaski. No więc woźnica jakimiś szmatami owija koniom nogi, żeby było cichutko, a nagle, nie wiadomo dlaczego, słychać takie a. Nie wiemy, co się dzieje. A to moja mamusia zasnęła. Coś jej się śniło. Pewnie bardzo złego. No zresztą pod tym strasznym wrażeniem ciągle. I trzeba ją było uciszyć, ale bardzo spokojnie, żeby się nie wystraszyła. No na szczęście nic. Jeszcze jedziemy lasem, ale nikt nam też nie przyszedł z pomocą, bo tyle było tych właśnie tragicznych rzeczy. Gdzieś kogoś ktoś mordował, więc no to zamordował, no więc dlatego ten ktoś krzyczy. To takie okropne wrażenie. No, jednym słowem powolutku wracamy już z bardzo daleka. Przyjeżdżamy do Wieliczki, przekonane, że ojciec z siostrą już jest z powrotem. Tymczasem nie ma go, ani ojca, ani siostry. Więc tyle, ile nam się udało odpocząć. Chodzimy na piechotę do Krakowa, to 14 kilometrów raptem, no bo żadnej możliwości lokomocji nie ma. Do rodziny, że może tam zastaniemy. Zostawiamy karteczkę, żeby wiedzieli, że nas w danej chwili nie ma, gdzie jesteśmy. No i tak to trwało przez 2 lata. Któregoś dnia, idąc do Krakowa, zobaczyłyśmy, bo właściwie ciągle był jakiś ruch między Wieliczką a Krakowem. Jechała grupa robotników, siedziała wysoko na workach jakichś. I za nimi jechali żołnierze niemieccy w takiej otwartym ciężarówce otwartej. Zaczęli się szalenie śmiać, podjeżdżają bliziuteńko tych robotników, a robotnicy mieli wyciągnięte nogi poza te worki. I któryś tak podjechał, że nogi uciął jednemu z robotników, który nie zdążył tych nóg podciągnąć. I ta noga z butem tak leżała na jezdni. To okropne rzeczy były. Mama próbowała jeździć wszędzie, gdzie jest możliwe, żeby na rowerze przede wszystkim jeździła, żeby szukać ojca i siostry. Oni wrócili po 2 latach dopiero. Wrócił ojciec, wróciła siostra, ciężko chora na dór brzuszny. Mnie wysłano do dziadków, żeby się nie zarazić. Ojciec poszedł do Żupy Solnej, ale nie dostał już swojej posady. Tylko coś ojcu proponowano, nie wiadomo, nie pamiętam co, ale w każdym razie nie bardzo miał ochotę na tą posadę. Poza tym powiedział, że on dla Niemców nie będzie pracował, bo już oczywiście Niemcy to objęli. Siostra mojej mamusi pisze do nas, bo ona mieszka w Warszawie, że jest posada u Franciszka, to jest prywatna firma papieru, żeby koniecznie przyjechać, bo oni obydwoje, ona i
wuj są chemikami i wuj pracuje w tej firmie i byłby ojciec pracował razem. Ojciec nie bardzo ma ochotę, ale mamusia tak, no słuchaj, no trzeba pomyśleć, to przecież jednak stolica, no dzieci się będą kształcić. Jakoś to przecież będzie. Ojciec decyduje wyjechać do Warszawy, porozmawiać, ale śni mu się jego ojciec, a zawsze był taki pogodny, z humorem i śni mu się, że pokazuje mu palcem, grozi i mówi: nie przechodź przez wodę, nie przechodź przez wodę. I ojciec taki zaniepokojony obudził się, bo u nas właśnie coś się zawsze działo. Śniły się najrozmaitsze rzeczy i później jakieś były tragedie rzeczywiście. Ale jedzie do Warszawy, bierze jeszcze jakieś pieniądze, które ma przekazać siostrze mojej mamy. To jakieś duże pieniądze były, jak na ówczesne czasy. Ojcu kradną te pieniądze, a ojciec ma długi płaszcz i w tylnej kieszeni w spodniach zapięte na guziczek te pieniądze w kieszeni. A złodziej nie tylko, że wyjął to, ale jeszcze zapiął guziczek z powrotem, więc ojciec jest przekonany, że zostawił w domu pieniądze, że nie wziął. Dla nas to jest co najmniej tragedia, bo trzeba te pieniądze oddać, a nawet nie przyznać się o to. No ale ojciec wraca no, szalenie zadowolony. Posada od już, no, niewielka pensja, ale przyszłościowa posada. Mieszkanie dostaniemy po remoncie, więc mieszkanie będzie dla nas. Tymczasem nasi przyjaciele, a właściwie przyjaciel naszego dziadka ze strony mamy, major Tumanowicz, który później zostaje zamordowany przez UB, proponuje nam, że jego rodzina przyjmie nas do siebie do jednego pokoju. No więc przenosimy się